Obat batuk cap ibu dan anak. Seperti apa pembahasannya? Mari kita simak. Obat batuk cap ibu dan anak sirup merupakan obat herbal yang digunakan untuk membantu meredakan batuk berdahak dan membantu melegakan tenggorokan, serta membantu memelihara kesehatan paru-paru. Komposisinya mengandung Bulbus fritillaria cirrhosa 852 mg, Folium eriobotria 195 mg, Radix adenovora 27 mg, Poria 27 mg, Exocarpium citrigrandis 120 mg, Radix platicodonis 72 mg, Rhizoma pinelia preparatum 27 mg, Fructus schisandra chinensis 5 mg, Semen trichosanthis 27 mg, Fosfarvara 120 mg. Dosisnya yaitu dewasa dan anak 12 tahun 3 kali per hari 1 sendok takar 15 ml. Anak 7-12 tahun 3 kali sehari 2/3 sendok takar 10 ml. Anak 3-6 tahun 3 kali sehari 1/3 sendok takar 5 ml. Untuk aturan pakainya yaitu diminum sesudah makan, diminum secara perlahan-lahan atau dicampur dengan air hangat. Sebagai perhatian, bila sakit berlanjut, hubungi dokter. Simpan di tempat yang kering dan terhindar dari cahaya matahari langsung agar tetap terjaga kualitasnya. Simpan pada suhu 30 Kelvin. Pemakaian obat umumnya memiliki efek samping tertentu dan sesuai dengan masing-masing individu. Jika terjadi efek samping yang berlebih dan berbahaya, harap konsultasikan kepada tenaga medis. Untuk kisaran harganya yaitu Rp23.200 sampai Rp44.400 per botol. Harga berbeda di tiap apotik. Terima kasih, semoga bermanfaat. Jangan lupa like, share, dan subscribe ya.